Champ. Right now, mi a di ghetto, yuh see mi? Yeah. Yeah, a champ right now. Right now. That's it. Yeah. Alright, my brother. Alright, my brother. Yeah, man. What's good, Soulfly fam? You know it's your boy Henry back with another video, as woulda seh, another day, another dollar out here. Today I do it. Subscribe to the YouTube channel. Remember, tell a friend, tell a friend. We're out here. We a do it. Make the world it better. Stop crime and violence and just love each other. Each and every day, make we just pray to the Father. People, remember we seh we a dig up the Jamaican artist dem, one a the kitchen, people. Yuh see mi? We just waan see what we artist dem can do, people. And then unu can watch fi we things, see what we can do. Everybody can do a thing, bredda. We nah go round the thing, we nah itch up. Nah, yuh see mi? So, we get right inna the video. Madam, Govy Govy. Yuh see mi? It's quite nice, yuh know. So yuh know the thing go. So gwaan, see wah a gwaan. Big up Mummy Sonia, yuh get weh mi a seh? A whole heap a beating she give mi fi learn fi cook and dem thing deh so. We a test out the culinary skills. See? Then again, big up. Dawg seh big up. Mi a seh big up my mother, Elaine Marks, day one. Yeah. Day one. Jump inna the kitchen and watch her cook from day one, so that's where cooking become a passion of mine. We have that in common, Mr. Govy. Stay tuned, watch wah a gwaan. Yes, sir. Yeah, people, nuh fraid fi comment, tell mi weh unu think, people. Yeah, man, tell weh unu think weh the artist a do, weh the artist can do. Yuh see mi, people, nuh go round the thing. Give the artist him props. Give the artist him props. Some brown stew fowl, yuh know what I mean, and some white rice, quite nice, yuh know. So yuh know the thing go. So gwaan, see wah a gwaan. Big up Mummy Sonia, yuh get weh mi a seh? A whole heap a beating she give mi fi learn fi cook and dem thing deh so. We a test out the culinary skills. See? Stay tuned, watch wah a gwaan. Yes, sir, yes, sir. This a the black is easy, this a pouring. Yuh hear Babylon, this a infamous Babylon. Homestead and a whole, yuh get weh mi a seh? So we a have a great meet. Yeah, but so it go. So, Frank, I'm gonna say you can cook, a true? Like what and what, though? Imagine. Load baby and saltfish. Curry chicken. See, fish seasoning. Use it for any type of meat. Don't make dem trick. Use it for any type of meat. Don't make dem trick. Yuh hear? Chicken seasoning nuh bad like it. Like fish seasoning we a use for the chicken. Yeah. So it's not a mistake. It's deliberate. Alright. Alright, guess what, people? We haffi try that one deh, 'cause we never know that. Seh fish seasoning go pon the chicken. Him seh it's not a mistake, people. So yeah, we a try it. People, unu try it and comment down below and tell we how it go, how it work fi unu. Yuh see mi? 'Cause remember seh cooking is a experiment, yuh know, everything yuh haffi experiment round food. So unu do it and mek we know what the outcome. Anyway, go back right inna the video. Yuh see, so boom, I use the all-purpose. Yeah. Stylo G! We are going. Yo. Right time. Yeah. Yuh see mi? So this is a celebrity cookhouse. It's Stylo G. You're fresh from England, eh? Yeah. Yeah. So this is Stylo G, you know what I mean? Big up yourself, Stylo G, yeah. Fresh from England, eh? It nuh work fi mi. Sorry, people. Mi sorry bout that. And everybody it work fi, it nuh work fi mi. Stick to mi roots. Kitchen a my thing. Stick to it. Left it fi Govy Govy. Left it fi the general Govy Govy. Back to the dawg video. Yeah, international dancehall superstar Stylo G. Yeah, from the UK. Okay, bruv. You got that, man. Okay, man. You got England waiting, man. Crazy, man. So I'm going England in a couple weeks, man. It's gonna be crazy, man. Yeah. The browning by the cork, you know, I use more browning and get it bitter, you know. Get it bittery, you know what I mean? Either. Bitter, bittery. Bitter, bittery. Yo, yo, we a go a mi yard. Yo, we a go a mi yard, people. Get it what? Mi dog seh get, yuh know. Yo, we a go a mi yard, yuh hear? Seh people, mi a go a mi yard. Put that in the dictionary, okay? Get it in the dictionary. All right? I compete, I'm competition here. You mad? Man and woman can't compete, man. No, man. I am the judge. Yeah, judge? Yeah. I get everything in it. Cut up the scallion dem. The scallion dem? You just put them in the mouth? Yeah. Okay. Why? I just saw mi cook with it, everybody have dem different spices fi dem ting. Some mummy teach mi, yuh see mi? Kush and dem and a cut up onion and dem ting deh. Cut up scallion and dem ting deh. All the onion, mi cut dem big so mi can tek dem out, 'cause mi nuh eat onion. So a so mi chef it, yeah. I inspect the browning, 'cause guess what, yuh know, the color mi nuh see it catch it. We can't put no more browning pon it, a get bittery. See? So we a mek this go and marinate and ting. Soak likkle. See? Warm up the pot and throw in the oil. Get to it. See? So stay tuned. Yeah, mi a tell yuh, man. Mash inna mash up inna di air. So if yuh go and catch it rare and rare, yuh see mi? Just touch down inna di airport. Tracksuit inna di airport. Sorry. Yo, yo, di done full a style a fit, bredda. Yo, I'm telling yuh, done full a style. When mi seh style, style up. Done full a style a fit. Get back to di dog video. Anyways, we nah. Yeah. Yuh want style? 'Cause something the body, no, no, the body, no. Yeah. See, people start tag you. Yeah. I never start, mi a seh, oh. Ah, yeah, what? You see, Have a verse, man. Stefflon Don put a verse, man. Yeah. Yeah, man, Steph, man. Ready, man. I mean, seh mi hot like mi just bake, yuh know. Yeah, so. Gyal dem seh mi sweet like cupcake. What it look so far? Connect it, man. Gyal seh di ball full a sauce, mi seh spaghetti. Rich gyal a itch with di skirt. When she see di Louis shoes and di shirt, ah, easily mi get it. Go fi inna di belly and she be like, what you dog? Guys, what this name? Yeah. So we a get Frank fi go and show him ting that we still a steer him, yuh know. Yeah, Frank. Then dem scare yuh, yeah. I mean, beg him fi deal with it. Him good. Boy, Frank, a one ting. Yo, water bad, man. Yeah, haffi know seh it haffi dry out, yuh know. Put on di rice and then get back to it. Nah, man, some different ting waan play, man, G. So we set it as a yard man. Every designer come out to our door. Step out cold and the breeze and a watch it. We nuh show off, we clean and bossy. Yo, yeah, every girl a run the vagina, car we. Spend money pon mi designer. Okay then, please, so mi step in, Clarks, Giuseppe. Girl seh di boss full a sauce, mi seh spaghetti. Rich girl a eat fi di skirt, but she still di shirt. Dog, easily mi get it. But mi inna di belly a dribble like Burberry. Hillary a seh she have a pretty face like Benelli. Cause him Gucci a fire like a Benelli. Tom Ford cologne, the whole world smelly. Lucy, Gabbana, hot like Havana. British girl see mi a seh, who's that governor? And rice porridge, yuh see mi? Yeah. And heavy and sweaty rice, yuh know. Yeah. Yo, so people, unu tell mi weh unu think so far. Comment, memba, comment down below. Memba, like, share, comment, subscribe, tell a friend fi tell a friend. Tell another friend now, still a tell unu fi tell another friend and another friend and another friend. So hear wah a gwaan now. People always a seh ants well rice. Wah fi unu pointer pon this? Everybody out there, cook, chef, anything. Weh unu think? People ants well rice or not? But people, dem a do him thing. Tell mi. Comment down below, bredda. Yeah, right deh so. Just comment down below and mek wi know wah a gwaan. Him a do him thing or him a do him thing or him a do him thing. Him a do him thing, people. Full a vibes, full a lyrics. Yeah. Yeah. Stylo. Dem seh yuh first, yuh know. No, dat nuh fit fi radio play. Dem seh mi first. Yuh haffi play it, it a record, bredda. Chorus, yuh know. Yuh haffi play a clean song, bredda. Visitor. Yeah, can go and play Champ. Right now, let me go to get it, yuh see mi? Yeah. Champ right now. Right now. Yeah. Alright, my brother. Alright, my brother. Yeah, man. Then if di dance, it ready, then it ready. People, it ready. That's why when the English girl dem forward a Jamaican man, dem go so, yo. And cook and everything get book, yuh know? Yeah, bro. Crazy, man. Style, wah gwaan? She ask mi how much out of 10, mi tell her seh a 10 out of 10 out of 10 out of 10. Yo, look how yuh done clean di plate, people. Govy, govy. Man dem seh yuh food shot, bredda. Done dem clean up di plate. Now we think they already east side settings. From the east, come from east side setting, nigga. East. Yeah, man. So Stylo seh it. Steffi, wah gwaan? Camera disturb mi right now. Look pon di plate. Steffi go clean sweep, yuh know. Yo, she go hard, yuh know. Yeah. So, we connect, yuh see mi? Big up Mommy Sonia, yeah. We do it, man, so. Deh we deh, I go mash up some food now and things, so. Star, stay tuned. See? Man feel like a champ right now. Smiling to the bank right now, yeah. Yes, people, so yo, we have that with Govy Govy. Yeah. Yuh can call we reaction Chef Dan or whatever, reaction something. Yuh see mi? One name a go stick one at a time dem. So, memba we seh we a big up all a di entertainer dem. Yuh see mi? Last week we do Popcaan, this week a Govy Govy. Unu just stay tuned, people, fi see who we a big up next week, people. No one know if di artist dem can cook weh di artist dem can do. Yuh see mi? Yeah, so we just a dig dem up. Anyway dem have it, we a dig dem up, people. Unu waan see weh dem can do, people. So, until another video, memba, like, share, comment, subscribe, and hit that post notification bell, people. Yeah, some, yeah, so, yeah, so, yeah, something like that. Mansion inna di plans right now. Mansion inna di plans right now, so. Peace. Watch wah gwaan now. Star a di month, yuh know, so right.